Aquí estamos con la niña. Está comiendo naranja. Bien sabrosa, bien dulce, ¿verdad, Divinita? ¿Verdad? Que está bien rica la naranja. Con chilito. Ahora vamos a ver. Con chilito y con chilito. ¿Verdad? Aquí está mi madre. Hola, saluda a la cámara. Vinita. Vinita. Saluda a la cámara. Hola. ¿Quién es?